Bon shonnan, nos por tuma asiento pa nos bolbe kuminsá. Hendenan ku ta para parti pafó tambe, tuma asiento. Sí. Tur esten ku e hendenan ta buska nan logánan, mi kier a partisipá ku nos tin un mikrófono meimei den sala, shonnan, nos tin un mikrófono meimei den sala, ami ta sigui papia, so ora ta bai. Esnan ku tin pregunta òf un remarke por aserká e mikrófono, bisa bo nòmber i hasi bo hasi bo pregunta òf remarke. Nos ta pidi pa hendenan tene kuenta ku otro hendenan, anto pa wak bon ki ora bo ta na beurt. Ringo ta yuda mi. Ku e fila lo ku por ta lo bai tin. Nos ta kuminsá e ora ei. Tur hende ta sinta. Danki. Refineria no tin na Kòrsou si e keda i si e no keda. Bueno, si e keda esei ta spekulashon, a si e no keda esei ta mustra mas seguridat. Gobièrnu ta papia ku nan serka 60 otro kompania etcetera, pero kual e ta bèrdat? E punto ta esaki, Mi tin un otro fuente, mi momento na nòmber, pa motibu ku e persona a den mi bista e ta den un posishon ku e ta haña informashon pa e ta eerste hand. Anyway, su punto di bista ta negativo, den sentido ku nos ta pará na un punto ku refineria tin ku keda, pero ki presio? E persona e ta bisa weta pa e refineria por keda. E hiba un, e tin un sierto funcion den e fluho di petroleo na mundial. Mester update e refineria cu nos tin si e sigui cu e funcion ey. Por ta e ta haña otro funcion. Pero bueno, si e keda cu e funcion ey, e ta bin, e mester haña abastecimento di di petroleo somewhere else, sea for di Venezuela of for di otro pais. E punto ta cu pa update e refineria ta costa mas cu mil miyon dollar. Anto ningun compania no ta cayente pa realisa esey. Laga nos asumi e punto di bista negativo, pesimista di e persona di cual via tercer persona, otro, ma e informacion e ayer. Digamos ku si no bin refineria, ku e funshon di e refineria aki en feite ta kaba na nada, anteor e nos ta den porta di desastre. Den sentido ku refineria ta duna mil hende trabou, laga nos asumí ku kada un mil, kada e mil ei ta ta di famia, ke men ku ta kuater hende ta dependé di dje. Mil den refineria, 1200 afor di refineria. Ta 2200 tata di famia. Multipliká ku kuater ta 8000 hende ta bin dependé di petroli ku ta kai for. Kiko a sosodé na aña 83, 84 ku Shell bai? Well, to make a long story short, ta 10,000 yu Kòrsou a bai Hulanda. Dje 10,000 ei, niun hende sa ta kuantu bin bèk, pero muy probablemente poko, no? Kisas 10 o 20%. Ke men ku Nos ta di haña nos, den mi punto di bista, for di e, for di e, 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 en, en, kon ta bisa? E invalhoek. Nos por bin haña un situashon, un repetishon di loke a sosodé den añanan 83, 84. I es ki, ki, ki efekto esei ta tin? Ke men ku Kòrsou tabatin, laga nos bisa tempu ei, 150.000 habitante, 10.000 a bai, ke men ku a bira 140. Pero nos ta na 160 awor aki. Ken esei ta ta? Latino. Prinsipalmente latino ku karibense. Ke men ku e efekto ku lo bo bai tin aki na Kòrsou, no, dor di e petroli ku ta kai afó, ta ku Kòrsou ta bai latinisá. Den sentido ku si nos tin awor aki 15% laga nos bisa latino ku karibense, e por bira 25 manera Venezuela. Sí. Tu dos liña. Pardon, manera Aruba. Pap sí. Ami ta kue dos liña. Nos a globalisá aki, nos tin bay ripará ku den e próksimo 10 añanan aki Kòrsou su sistema di produsí ta kambia kompleto. Kòrbo awor aki nos tin 25 pilot no ta bulando rònt mundu. Anto ku un éksito rotundo ku nan ta bisa bo tene wak ya mi ta bin Kòrsou pa vakansi. Ami sa sigur por ehèmpel ku Dammers tin masha hopi dje téknikonan ku ta na PDVSA awor aki ku Dammers por ehèmpel na diferente lugá por hasi uso dje hendenan. Kiben mi problema ta un problema di Si bo planifiká, bo no ta haña nada di sorpresa. Dus, mi ami no ta kere refineria ta bai. Mi ta kere si ta bin un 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 rekorte masha pisá den refineria i tur e ta lubidá ku ta papia masha dia di kue pone banda di Bullenbaai pa e mesun fushon ku North Storm tin North Star tin na Statia. Hopi hende ta ta imaginando mi Statia no, e e e gewoon e oil terminal di Statia ei ta traha 24 shete, ama mi mi ta traha na Statia, ke men di bo ta mira meinta ocho dje barco nan anto nan no tin jetty no, ta un sistema ku e ya e botonan ta yega kono kono pa pasa petroleo. Dus Ami no ta kere nos ta bai, mi ta kere na Kòrsou. Hopi tempu pasá, mi sa boso ta kòrda e meneer Raymond Begin a bin ku un kos bisa nothing will be the same. Nos a biba hopi den e mundu, ami ta mei gewoon protegé di Kòrsou aki. Manera globalisashon ta bai aki, nos ta bin back to earth. Ke men esei si no mester prepará. P'esei ora mi bisa e orde nobo, Kos ta bay kambia. Nos a informashon kaba no ku tin 6 pa 7 maestro di skol ku nan yu ta bay studia Hulanda ku ta bay ke muchanan. Awor nuende no ta kòrda, nuende pensa e kos ei. Mi ta busta bo a sera un par di skol awoki, Dios laga mi ta robes. E temor ku hende tin awoki, anto Hulanda ta ta entrevista hende awoki via di Skype. Imagina bo, e ta bisa bo nos tin sinku skol pa bo. Weliswaar, nan ta yama nan zwarte scholen, pasobra zwarte scholen nan no ke men skol pre, skolnan di muchanan stranhero, skolnan den bario nan tin ki mas abou, bo ta haña mihó entrada, anto nan por garantisa bo a lo menos 6 luna un kaminda pa keda. Dus, wak, kos ta bai kambia pasobra un ta kuenta Shell ta bai òf PDVSA ta bai si òf no. E situashon den kua pais a haña su mes awoki ta pone ku e hende intelektual ku por defendé su kurpa ta bai. Mi ta kere nos ta nos, bisa ta basta ora 96, 97, ta parkere, nan ta parkere e outo na airport, bai. Mi ta kere nos ta pasó, gobièrnu holandés ta hasi kos otro aki. Si bo bai ariba, bo ta lora, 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 despues nan manda bo bèk. Ora bo den aña 95, ta tin voorziening, bo ta yega, bo ta bai. Ei atrobe ta antisipá. Segun mi komo gobièrnu, manera mi ta na IPKO, mi ta sali bisa Hulanda, si bo sa no yuda nos, ta hür nos ta hür 7 Boeing 747, nos ta hasi wet lease, ke nan mester ni, nos mester ni buska stewardess, nan ta baha e yu Kòrsou no ku tin ni bai, anto Hulanda handle wak. E ora ei ba kuminsá negoshá. Ke atrobe, ami mi sa dikon mi tin e e e e optimismo ei ku segun mi e no ta sera, pero nos mester prepará nos mes, pasobra si nos a prepará nos na 86 bin ariba, awor ku nos por a tuma e lugá ei over. Mas pregunta? No tin mas pregunta, mas. Hallo? Ya, esei ta mucho mas mihó. A lubida mi tin ku komplementá e pida informashon pesimista ku mi a duna awor ei ku e perspektiva pesimista ku abo a dun'é kontrapeso den sentido ku nan lo no bai. Bueno, tur ta spekulashon. Nos ta asumiendo, saliendo for di sierto punto di bista, argumentando lógikamente, no, manera ta yama e kos ei, van ware premissen, redenerend, logisch redenerend kom je tot ware conclusies. En onware premisses leiden tot onware conclusies. Pero bueno. E otro parti di un un desaroyo negativo, pesimista, como pinta, ta cu Antillas, Antillas, Corsou y Aruba, cu ta esunnan mas cerca di Venezuela y cu supuestamente lo tin petroli entre dus Corsou cu Venezuela. By the way, via di esun persona cu mi no ta menciona nomber, e ta sugeri, cu e ta bisando, cu en feite rond di Corsou no tin petroli, rond di Corsou tin gas. Entre Ruba cu Venezuela tin petroli, entre Boneiru y Venezuela tin petroli. Ta p'esey Hulanda tin Boneiru, p'esey Hulanda tin Isla Riba, con ta yama, Sint Eustatius etcetera, pasobra teinan tin e petroli. Bueno, e punto ta cu si akinan economicamente nos ta bay atras, social economicamente no tin crecemento ultimo dies, diescinco aña, crecemento ta 0.5%, nos tin retroceso social, Empobrecimiento ta aumentando, nos ta na 25% di poblacion caba. Y con cu Venezuela bay lora, no, e internacionalmente, bo ta haña riba, riba internet, email, Venezuela ta bay crece, Venezuela ta bin riba pia. E por tuma un dies aña, pero Venezuela ta subi. Na tur hende of economistanan cu malesa di dje, nan ta bisa abo sea capitalista of no capitalista, Venezuela tin todo para pa e desaroya. Ke men, kico ta bay bira e desaroyo logico, nada di sentimental, structuralmente determina pa motibo dus di e e e posibilidadnan cu lo tin. Cu Venezuela subiendo su nivel economico y Corsou bahando su nivel economico, bo ta bin haya Un proceso y un atraccion di asociacion economico di Corsou y Aruba cu Venezuela, pa motibo cu e dos nivelnan ta acercando otro. Mi ta bai den un tereno un poco complica. Ami ta sali fe tres punto di bista. E e punto di bista social, cu ta sociologico, anto den den sociologia bo ta mira con movecion di pueblo ta algo masha normal. Mi ta, anto den e social ey mi ta bay den e psicologia cu Fidel Castro y hopi lider latinoamericano usa. Fidel Castro bisa den laga nan bay. Pasobra ora nan bai no, e remisanan ku nan ta manda pa mi ta pone mi krese. Awor aki e remisanan ku salvadoreñonan ta manda di Merka pa San pa El Salvador ta mas grandi ku presupuesto di El Salvador. Ke men, Fidel Castro bisa tende mas nan bai, mas sèn ta bin. Ta p'esei mi ta haña masha lógiko di nos a mir'é ku sikológikamente Maduro ta bisa tende si mi tin tres miyon i fono, si tur tres miyon manda solamente shen dòler pa nan famianan, mi konsepto ekonómiko ta krese. Dus, hopi hende ta pensando ku ta zomaar Maduro ta laga hende sali òf ta zomaar e ta sera. Bo ripará el a abri frontera bèk ku Bogotá? Bo ripará e no a sera frontera ku Hulanda? Bo sa no ripará ku e un ta Tata Steel, e kompetidor di Tata Steel ta bay yuda awoki e industria metalurgiko na Venezuela krese hulandes. Ke bay wak, loke ami ta haña, ta bisa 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 doom scenario ku nos tin, ami ta keda kere ku ta bo debilidat ta bo fortalesa. Anto el e ma el a el a pasa ku mi. Ami ta kere e kos ku mi ta ta swak den dje, ma hunga kuné dje tante ku por ehèmpel ta dominio di idioma. Mi ta lubida un bia na Enrique Miller mi bezoek mi no. Asina un potlood ta dal abou. Awor mi sa ku ta de òf ta et. Bo sa ke mi di? Van wie is dit potloodje? Pasobra potloodje semper ta et. Ke mi wak e e e e loke nos mester hasi ta, mi ta haña hopi bia nos no ta nos ta kere ku nos debilidat ta daña nos. Ami ta kere ta bo debilidat ta bo fortalesa. Mi ta konta boso un kos ku a duel mi na 2010 m'a bai Haiti tres luna despues di e orka e teremoto. Nos a bai komo Edukashon Internashonal. Ora nan sera mi konosí ku señor Justiana de Curaçao, e presidente dje sindikato, si un sindikato ta tin di Haití, di el pais mas riko en el Caribe. Bo sa bo ta keda un tiki, bon, den break den brohado aki bo ta papia di tende, mi tin un primu, ata su nomber aki, tur luna 500 dòler. Ami kawé ta manda invitá ma ba, e teve na sentro di un mucha homber bewaker, e ta e ta gai itiano. Mi ne sera mi mester ke gai aki. Ora papia gai mi ne itiano a tende, ki mi debe sa? Un hipótesis. So nos ta balotá hende, di bender un hipótesis. Segun mi e yu Kòrsou na palabra di mi ta sa ki ta hipótesis. Un hipótesis, imaginá bo mi ta limpia dos kurá pa dia na balor di 650 el pa kurá. Imaginá bo mi ta traha sinku bia pa siman. Treshen bia sinku, no? Bo sa ta kuantu to? Kuantu? Mal kuater ta kuantu? Keme e hòmber ku un harpa, un un ta gana mas tantu ku nos. Anto e di ku mi, bo sa kita pèt mi na Justiana? Bo mester wak mi despues. M'a keda den kontakto ku e hòmber. Señor Moon, echo ku e hòmber ta kore un pikòp dòbel kabina no. Anto den baki nos tin yu tera ta mustra nos ku nos no ta hasi uso di nos debilidat. Pasó, anto mi ta bai aki na atrobe na e esaki ku bo ta komprendé. E sistema di edukashon reproduktivo ku nos tin no, ke a sa ku pa mi lanta un negoshi mi mester tin un lugá ku èrko. Anto ora mi tin negoshi si mi tin mi mester tin dos galiña pa nan wak komo un bala mi take galiñanan. E chinesnan Indira por ta kòrda ku ta kana un pia un pia 15 aña pasá. Nos ta hasi chèrchi nan tur tin nan negoshi tòg paso seka nos nan no hasi nos long term. Anto mi ta konsehá bosan subi riba internet no wak Geert Hofstede. Ta un psicologo cu ta haciendo HR. Pasobra hopi bia nos ta haci net robes, ta psicologia ta haci HR. Anto Hofstede a haci investigacion rond mundo, el a bin cu shete dan ta yama cultural dimension. E ta bisa the power of the distance. Anto the power of the distance ta chef di, pastor di, mama di. Paisnan cristian of paisnan cu tin un regimen hopi streng ta wak the power of the distance. Anto tin un yama uncertainty avoidance, ke men mi ke evitá inseguridat. Na Kòrsou no, nos tur a siña pa nos haña un bon trabou, pa nos tin ziektekosten, pa nos tin kas i pa nos bai ku penshun. Masha poko di nos jefrou a bisa bo lanta bo mes negoshi. Ke men hopi bia ora bo mira e sistema aki, nos, anto ami ta mira un un jefrou, mi por yam'é na su nòmber, jefrou Henriquez no. Dia m'a yega Stuyvesant prome bia ta tin un meneer ku yama meneer Bongers. Meneer Bongers a drenta esei aki zundra un mucha homber den nos klas paso el a kohe un stul. I for Henriquez keda wak esei ta chiki pret. El wak esei aki, mira aki. Ora juffrouw Henriquez a splika meneer Bongers ke tin ke hasi, ta dobla dobla los lago bai den un bon hulandes. Anto banda dje el a splik'é ke ta fout si ofend'é pasobra nos un ta Grandi bo mester ta ota famoso bo mester ta pa soluciona problema. Bo mester sa ki ora bo ta atende problema. Ke ami ta bolbe bisa atrobe socialmente, psicologicamente, pero den futuro mi ta papia di gewoon geopoliticamente dikon Kòrsou mi ta keda kere ta bira un as den bará. As den bará. Un as den bará. Kòrsou ta bira un as den bará. Bonochi. Mi nomber ta Sidney Tocayo, Chi Provence. Eigenlijk ora nos papia di isla, mi den mi kurason paden ami tampoco no ke pa isla bai. Bo meneer papia antes di seis milenia, mi a trae riba 17 aña te ku 84 ku Shell a dal ser mi te dati un bai kas. Awor aki eigenlijk mi ta den un talk show e meinta. Anto m'a splika, Mi tin miedu di e tradonan di isla awor aki. Mi ta kere nan a kai den un despues di tres aña pasobra tur dia nan ta bel mi, tantu sindikato, mester na ku sindikal di isla, tradónan ta yama mi tur dia. Nan a kai den e pániko di ke nan sèn. Awor ku nan ta interesá di traha mes mas. Nos mester ta hopi sinsero den asuntu ei pa konta kiko nan tin mai di sesantia, kiko nan tin ai di opzegging. Esei ta biba den nan. I mas splika nan no. No chende parke haña bon sèn. Pero ta mesora ku un saku di un pòchi mangel, yen mangel. Tur dia bo ta ku mangel. Tur dia bo ta ku mangel. Si bo no por ta bei no. Despues di un rato bo hinka man lugar no tin nada. E mas splika nan tambe bon klayo meinta. Si bosan ta papia ku hende di sèn, haña bosan sèn, bosan opzegging, si bo no haña un trabou no, di aki un aña e sèn a kaba. Bo ta sin trabou, bo no tin pa riba, bo no tin pa bou. Nos tin ku bringa wor aki, wak pa nos ta tende lugá i abrí. No bisa kiko mi tin ku haña, kiko Provence por konta pa nan, mi Bello si bo mi telefono si bo tende rin pa dia di tradon di isla pa mi konta pa nan of forma grupo pa mi bin splika nan mi splika sindikatonan kaba nos ta den e kaminda hopi hende no ta kere ku mi ta kere mayoria di trabador di isla no ta interesá di traha mas loke nan ke awor ki ta nan sèn anto mi no sa kon ta bai para ku nan mañana Dios ke mi sa ku mi ta un pensamiento di esei. Awor mi ta splika bo kochi na aña 93 no so nos ta lubida historia. Entre 89 pa 92, Ronald Sluis por a bisa Dòkter Plat promé ku nan kanta akshon a regla nan kondishonnan laboral. Te dia bin Effective Management Group. Anto na 93, mi ta por ta kòrda Dòkter ta den problema ku nan a kaba e drecha e barku ku ingles ku tabata bringa na Malvinas, anto tur barku di Latino Amerika bisa te nos no ta drecha na dòk mas. Anto en bèrdat e tempu ei ta tin dos hende, mi no ta bisa nan nòmber, ku bisa bisa trahadónan, bosan wak, bosan sèn, bosan wak, bosan sèn. I e trahadónan a yega serka Sluisnan i Sluisnan di pas te papia nos ke nos kos. Kiko e trahadónan a lubidá? Ku pa años kaba Dòk tabata gana entre kuater, bo ta gana kuater pa 5000 eldo na overtime. Ke men e hendenan ta tin hende ku ta tin un salario di 2000 eldo, 2500, pero ku tabata bai kas ei bounan ku kuente 7000. E kos ei no ta parti di bo salario. Anto ora e hendenan haña asuntu di sèn, nan a bisa, Yo, anto te awe nan tuma sluis de malo kaminda sluis penshon nan ban bringa pa dòk keda bri. Ami ta keda kere ku e gruponan ku ta dirigí e pais aki no sa ki nan ke. Bo a ripará ku dòk un sera nunka mi amigu? Un kos si, a bin un reg di kubano bin traha na dòk ra ra ra, awor aki ata dòk ta drai. Ke men kibe ke bisa bo? Tin ora no, e hende ku ta pensa, e no ta pensa pa awe, e ta pensa pa aki sinku, seis aña. Bo ta kòrda Haarlem, Inselair awoki no? Esei ta hopi hende komand'é. Inselair a paga sesantia, pero e hendenan ku ta, e pilotonan ku ta gana 12, 13, 14 mil florin, Inselair a top e òf, SVB a top e òf ta 7000. Keme un hende ku tabata gana 15.000 komo pilot, ora e mester haña sesantia, el a haña balor di 7000. Keme na Shell, na is, PDVSA awor aki no, employeenan, gainan ku a kaba HTS ke eseinan no, tur ta riba 15 ta bai. Si ta SVB mester paga e kos aki, nos ta basha bou den otro. Ta p'esei ora mi ta negoshá ku Hulanda, Tei mi ta bisa bo negoshá ku Hulanda, no pidi Hulanda. Ki bo ke? Bo ke p'e kos aki bira e bende ku bo por yaba kuné òf nos por negoshá ku otro? Mi tin sigur nos por negoshá ku nan, pero negoshá ku nan komo igual, no negoshá ku nan manera ku ta miedu mi tin. Lastu, Chi, abo ku mi ta negoshadó. Mi no ta negoshá ku bo ora mi ta den desventaha. Venezuela su negoshashon ta kuminsá òktober. Bo sa sa bo sa kon e chiste, mi gusta pone chiste. Un e chiste poko fafel. Un señora tabata hasi ko'i mala mucha, un mucha bin bati na porta. E e mucha di, Señora, señora mi ta bende un ber. E mucha e ministro di mucha mi bende e di e tio ku ta den ko po poko beber saka mi nèt e señora su kasá yega e señora skonde e mucha ku e tio den un kashi. Despues di tres minüt e mucha di ku e tio meneer ta ku beber? E tio di ku no e di meneer si meneer no ku beber mi ta grita e amba ku beber. Despues di dos minüt e di meneer nai beber bèk. E kai di di paso si meneer no nai beber anyway e mucha saka kasi tres shelu fe di meneer pasobra e meneer ta den desventaha. Nos mester si mes kopa Venezuela ta mes kopa ku nos na oktober no ora tur e ta nervioso vamos hablar hermanos somos hermanos ta pesey ami ta kere ora e bin negosha ku bo to ey si e nan ku biba of a pasa den Latino America e latino americano por negosha ku masha bo mes paso nunca e ta manda e di mes persona. E ta manda chi, e ta manda bicho, anto ora e ta kla e ta manda su James Bond. Kibe ami ta bolbe bisa bo atrobe, nos tabata sa ku ta asina venezolano ta negoshá. Kibe nos mester prepará p'e. Ami ta keda kere ku tin un kumpradó mas, asina e kumpradó ei ta e aki. Pasobra e kumpradó ei lo no ke pa aki tin influensha. Bo sa mira ku China no, den dos aña tempu a hasi un ofisina, un konsulado. China a paga pa un mucha muhé bin fo'i China serka nos pa duna lès di mandarin. Kebe ami ta kere nos mester kuminsá sinta wak geopolitikamente kiko hende nan aki ke, anto ei bai ku nos zet. Kaba yega tempu ku nos tin kis anto den e setting nan por aki ku ya nos por tin e deseo kis pero tòg di prinsipio ta Hulanda ta disidí hopi be desaroyá tene kisa nos tur bai tòg ku ta den ki preshon esaki bo ta bisa esei Bo pa nos pa nos wak den dos gruponan. Pa ami a splika den e diskushonnan ku mi ku por ehèmpel Anthony Begina ku ta minister plenipotensiario di Kòrsou, mester pidi un onderhoud ku e embahador di Rusia na Hulanda. Kon pa papia? Wak, diplomasia no t'ei den diplomasia ta drenta. E kònsel chines aki no, e kònsel chines ta bai. Awor aki tin un remplasante di e kònsel chines. Nan ta wardando pa nombra un hende. Wak, E echo ku ta wardando pa nombra un hende ta pa swak ta ken nos a manda bin aki bou. E kònsel ku ta tin aki bou un ta un ta papia ingles at all. Ora bo tende papia bo sa ku ta ingles e ta papia. Ma e kònsel ora abo papia ingles e ta komprende presis ki bo ta papia. Ke men sa ku ta un strategia pasobra den mundo diplomatiko ta strategia. Mi ta bolbe pasobra mi gusta duna ehèmpel. Mi promé bia ku mi a bai Chile no. Soba dje, ama kere semper tin un gai bon bal, ku mi ta grandi. Ora mi yega na Chile, mi di ki gai, I'm from Education International. E gai wou mi aki, e di, wait, wait, wait. Miren, hay un coño grande negro aki enorme. No, ke haitiano, no, tiene, anto wak ku tiene zapato de cuero, no, yo lo traigo, sir, come. Den auto e ta bisa esnan su casa, Mama, el tipo e grandotote. No, no brasi. Ke ben e homber ta papia bo abo, diplomacia ta keda ketu pasobra mas informacion bo ta haña. Kiko nos ta haciendo awaki, mi amigo? Na lugar di nos bai tende hendenan, nos ta pone posicion. Posishon bo ta pone no ora bo sa unda bo ta bai. Ke men segun mi awor aki no mester tende paso e kosnan aki Kòrsou no ta importante. Inta nos ta kis, nan ta kis. Pero einan bo mester hasi manera e hende muhernan ta hasi. Ami ta komenta mi kasá tin un kas aki no, e tin e make up kit. E ta baña e ta drecha den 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 kas. Den outo e ta drecha. Ami si Aishel pakiko? Mi sa dikon. Un kos si, ora e bira kara op, e ta namorá bo. Kibé nos mester hasi mes kos, prepará nos mes. Awoki nos ta blo ta saka kuando hende ta muri na Kòrsou. Bo san ta mira kon nan a tira Big Papi na Santo Domingo? Bo mira ki nan hasi, nan a kue hasié un atrakshon. Bin bo ta wak ami nan a tira Big Papi. Bo por dal un beter. Kibé nos na lu, ate esei e dominikano tin. Mira aki, kaminda si Fidel, Fidel Castro no a tira un skupí, aki e skupió el komandante. Kaminda Simón Bolívar a drumi aki, pasobra bo ta kue e kos ku supuestamente ta malu, bo ta bòlte. Nos ta keda asina rob'é pa drechi, paso nos a kai ta bisando nos ku nos no por krea, mi amigu. Dor di kiko ta e motibu den sekshon aki ta hopi importante, ta siña bastante kiko ta e motibu ku esnan ku ta dignitarionan den nos pais, mandatarionan, hopi bes nan no ke komprende òf nan ta hasi nan no komprende òf nan ta no ta reach nos manera ku sa ta reach nos. Kiko ta e motibu eigenlijk? Ami no sa. Nan ta studia tambe tòg? No, wak bo sa, si si bo mira, wak si bo mira no, anto chi por bisa bo, so chi ta, ami ku chi a bin ta papia den e show di Hazel. Papia ki porque Prome Minister a cambia su actitud drastico. Dicon? Paso el a haña un par di consehero cu no sa cu Corsou ta isla. Wak, ora Juan Guaidó manda bisa cu manda un carta presidente di Venezuela no, un sabí di cune bon por manda un aanheg otro cu esun cu nan manda pa bo. Awor den mundu diplomátiko, si mi no sa bo status, mi skibi apresiable señor. Punto. E kos ei, bèrdat el a dal Nicolas Maduro masha duru pasobra bo a kontestá e hòmber komo presidente i nan a trata bo komo enemigu. Pa ripará ku dos dia despues ku señor Regenat a hasi e kos ei, e embahador di Venezuela ta sintá den kamber ku visepresidente di Venezuela, pasó Hulanda un ta fout. Ruth mi mama ta bisa mi papa no ta esun ku ta gaña ta robes. Ta esun ku ta kere ta un palabra ku bo bisa den hende. Pero ke bay wak nos si no ke bay nos no ta sakando nos hendenan mandando nan afó pa wak kiko ta pasando. Anto wak esei ta nos debilidat. Nos ta tin Jeffrey, nos ta tin Luisa, nos ta tin Lucita, nos ta tin hende ku ta ta den konsuladonan ku por yuda bo. Awa ke las ku yama Javier Prins na hasié sekretaris di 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 meo ke bay nos no tin niun wowo afó. I si esun ku ta konsolado na bo nos tin nos tur si geopoliticamente na e ese nos ta prepará ta esei nos no Si nos no tin pasobra bo ta usa hurista anto wak hurista no ta meskos ku dòkter pasobra un ta bisa bo bo ta seke muri e otro ta bisa bo bo no ta muri anto al final bo ta muri tòg. Bicho, si mi a scucha bo bon na cuminsamentu, bo a bisa cu tantu nos, ya, esnan cu ta minister awor aki y tambe oposicion, como si fuera cu nan tei pero nan no tei. Awor papiando di geopolitica y negociacion tambe cu bo a bisa, mi pregunta ta, nos tin e hendenan cualifica cu e conocimento geopolitica y e capacidad di por negocia na e nivelnan pa loke ta e asuntonan di petroleo aki? Un otro punto cu mi ta sigui contesta, wak ta ser bisa cu Venezuela debe China y Rusia mas di hopi miyones di dolar. Como cu e no ta tin e cen di cash, el a paga nan cu cosnan di petroleo. Nos no por haña petroleo for di Venezuela. Awor nos sa cu Rusia y China ta un militar grandi y cu Merca tin respet di nan. Si nan dicidi, ok, nos ta yena nos barconan cu petroleo, nos ta trece nan pa rafineria Isla. Pasobra si otro haciete, nan ta bloke e barco ey cu e den los lag manera sosode caba. Kico ta bo pensamento di Urso? Mi ta sinti susto. Bon, laga mi cu esun de lazo pasobra tio mi tin e tendencia di lubida. Pa mi ta bisa nos politiconan, ami no ta di acuerdo cu nan, pero mi no ta bisa cu nan no ta sirbi. Ta nos como pueblo mester pusha nan. Anto segun mi tin ora nos kia sa, ora nos caba e vota ey, ta te aki cuater aña nos ta hacié. Dos, mi ta kere nos tin hende cu por negosha. Pero hasta p'esey no, bo por Cumpra negociador. Wak te sei te fout nos ta haci. Ami no nunca cu m'a negocia, mi no a negocia usando idioma stranhero. Dicon? Pasobra ora mi negoshá usando idioma stranhero, e hende tin un ventaha riba mi. Pasobra e ta bisa mi, Morgen gaan wij naar huis. Morgen gaan wij naar huis. Mañan nos ta bai ka. Ya mi tin un desventaha. Ke men, ora mi ta negoshá, mi ta buska dos traduktor, anto mi ta Ami ta negoshá asina. Dikon? Abo tambe mester pensa. Ora mi pega barku, mi ta te traduktor hasi e fout. Ke men ta promé kos ku nos mester siña. Nos tin idiotes ku bai gaan prata of anto bo ta ta no, no papia bo lenga gewoon usa bo traduktor. Humberto de la Calle no a wòrdu usá pa pone FARC ku gobièrnu kubano yega na otro. Ami lo m'a kue dos di mi hendenan di BBB, un di mi hendenan di finansas ku un hurista bisa tende, buska un, nos tin e kònsel di Cuba, papia ku Humberto de la Calle kon bai yega n'e kos ei. Mi ta enrekesé e konosementu i mi ta kuminsá prepará. E koi lo no por kosta bo dje tantu sèn. Un kos si ba ba kue forsa. Dus segun mi nos tin i si nos no tin nos ta kumpra. Ma e problema ta bo mester sa unda bo ta bai. Rusia ku China, ami ta keda kere ku nan ta Rosneft, e kompania rusiano awor ki ta bai handle gas pa pa Venezuela, mi ta kere China tambe ta bai handle e. Mi dolor e kabes ta ora nan bai handle e kon nos ta para p'e. Anto di dos, nos konosé e kultura ku e idiosikrasia dje hendenan aki. Pasó, kòrda bon, ta drenta un kultura nobo. Anto ora e kultura nobo ei drenta, kon mi ta bai om ku e kultura ei? Wak, bo sa mira kon e chines, si e chinesnan ta drai refineria, manera nan ta drai algun restaurante, kon e ta bula den tres dia. Ke ben, wak, loke mi ke bisa bo ta, nos tin ora, nos tin e tendensia di bisa, tende, e esaki lo ta mihó ke esei. Den e trio ei, Por Dios, ami por bisa bo kua ta mihó ku otro. Loke mi sa si, nos mester skohe un kaminda, anto prepará bo p'e. Por bai bon i por bai malu. Mi sa ke ta komprendibel. Info. Mi mi pregunta no ta masha detaye no, pero tòg mi keda ku un duda, mi ke pa Richie Klarami e kos aki. Supongamos ku Kòrsou no a akseptá pa yuda Venezuela den hulp, manera oposishon ta pleita ku nos primer mester bai pidi despensa na presidente Maduro. Mi ta puntra, si nos no a yuda, anto mañan Dios ke su nos tin un problema, Venezuela lo a yuda nos? Wak, ami ta haña henter e kos di yudansa ei. Venezuela, awor ke sali ta kla, Venezuela sera nos frontera pa e 130 mil kilo di kontrabando ku nos a pasa ei. Ta 130 mil kilo. E kos ei Venezuela straf nos kuné. Anto e kuenta di hulp ei, e ta sa masha bon ku no tin niun avion ku por subi yega Venezuela, paso si tin un pais ku tin un sistema pa eliminá avionnan ta Venezuela, anto e sa ke barku e koe no por bin. Kere mi, Nicolas Maduro no ta muchu mas grandi pa e kos ei. Si Nicolas Maduro kier a straf nos, lo el a pega nos ku Hulanda. Pasobra ora bon, Hulanda ta den Komunidat Europeo, Stef Blok a sali bisa kon malu Maduro ta, Papia ku Guaidó, yam'é hòmber di kurashi, bai Uruguay sostené. Nicolás Maduro no bisa nada di Stef Blok. Bo sa wak e kos ei. Ke men Maduro no, nunka no a papia di Hulanda, kaminda Hulanda a suta Maduro manera Dios ta bisa. Por ke bisa ei pasobra Regonata manda un karta bisa e kos ei. No, Maduro ta kòrda ku na òktober awor tin negosiashon di isla. Maduro ta kòrda ku PDVSA no a kumpli ku tur e manera ku el a bisa e refineria mester keda. Anto laga mi bisa bo ku jufrou, e kos aki no, mi ta yam'é Ronnie Sindroom. Ronnie ta mi defuntu tata. Mi tata ta di un banda ku yama The Golden Sharks. Nan ta toka djaweps, djabièrnè, djasabra. Awor mi tata tin gana di sali djadumingu pero sin nos. Mira ki Ronnie ta lanta banda di kuator ei, e ta bai den kushina. Si ta yo ta shushi, ta riba e koe, e ta busca un playa, ta bende bai. Un dia no mami a limpia henter kas. E homber bai, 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 ma e di kuné, Rondi, si ta koi pleito bo ta buska bo ta riba e koi mi ta ta pleito. Ke ben wak. E kos Maduro e e paso e gainan aki no no balotá nan. Hopi hende kere dia nos a bisa ku aki sinku luna Maduro ta kaminda ta ei, tende a rimi. Mira ki un bia mi a yega na Greenhouse gai di bichi bo ta komende. Paso e hendenan aki ta pensa kada stap. Paso ata nan mentor aki. Bo ta comprende mi? Anto esaki no, ata su mentor aki, Israel, no ta hende. Pa Israel ta mata e palestinonan gewoon. Ke ben, loke mi ke splika bo ta ke dos teamnan ei no, tin mentornan masha grandi. Anto nos, na luga di nos sera konosí ke mentornan aki. Abi ta kòrda no, dia nos a bai Cuba. Na Santiago, m'a mira kon René na aki a drenta kòmbersá ku e e hendenan, anto nan ta willing pa na bo, nan ta willing pa duna bo informashon, pero si bo no tin un maneho struktural geopolítiko òf un maneho internashonal, bo ta keda as, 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 anto bo no ta haña nada. Sí, pasobra e sistema tambe ku tur dia nos ta keda konfundí, ke men pueblo ta keda konfundí, pasobra esei ta bisa na radio esei, Aya banda ta bisa esei. Ke disir aktualmente ku e pueblo tin e kabes manera un kalabrua, nan no sa kon nan pensa. Awor mi ta mi ta pidi bicho un fabor, Kua? mene e e lokual ku bo ta e charla, mi ta yama e charla profeshonalmente, mi ta bisa ku pueblo falta mas di e kos aki. Nos mester buska un manera pa nos une huntu pa nos haña mas informashon. Si bisiñanan no ke sali trèk nan, ranka nan bin pa nan pa nan sa ki ta pasa. Pasobra manera mi ta skucha na radio tur dia, nan ta keda ataká. Anto ami mi tin un ideologia ta karga semper. Un pueblo uni i organisá no mester teme pa su gobièrnu. Un gobièrnu mester teme pa un pueblo uní i organisá. Esei. Ami ta kere loke Presidente ta haciendo cu e e Fundacion Errol Schoop aki, dicho sea de paso, mi ta kere ta un un wende cu nos mester saca mas tanto reduci pa su caracter y su manera cu el a traha como maestro di scol, mi ta kere ta un bon trabao. Ami ta kere den cada un ta un. Anto tin di nos cu lo muri sin mira e pueblo caminda nos ke. Pero ora bo muri asina, a lo menos bo ta bay ke satisfaccion cu bo a duna bo granito di arena. No nos tur, no anto, pasobra mi ta homber di Biblia. Mi ta wak bo sa aki, pasobra amo ta homber di Biblia. Bo e tera prohibi, primintí, Moses wak e chance di añi, di hesé. Pero el a guia hende yega na dje. Anto segun mi, nos lidernan mester sta kere cu ta abo te cumpli. Ta gewoon nos mester dun'é. Anto, kere mi e trabou ku Renénan ta hasiendo aki, e ta yega. Un kos so, e ta tuma su tempu, pero wak, ta kiko ta tempu kompará ku nos añanan di mundu? Juffrouw, tèki mi a yega afó, tende. Ok, Shona. Ta ripará ku bosan a tin pouso anto a kome e sopi, e kala i e pan. Shonan, lamentablemente nos a yega na final di e siklo. Hende tin mas balor ku kapital. Ablief? Sí, na promé lugá mi ta kere ku ku ta na Sí, na promé lugá mi ta kere ku ta na su lugá pa yama tur hende danki ku a koperá durante e kuater simannan aki. Sigur sigur boso komo presente. Tambe tur oradó ku a presentá nan pensamentu a base di loke nos a pidi nan, no pensamentu so, pero loke nan por a presentá a base di loke nos a pidi nan pa presentá. Nos ta spera Ku esaki pa boso ta e komienso pa sigui no solamente bini na nos anochinan di presentashon, pero tambe ku bosan mes tambe por tuma e inisiativa i buska informashon.